tak ada mata. Adanya mata ini sudah merupakan nikmat. Belum lagi nikmat memandang. Belum lagi sejauh mana mata memandang. Belum lagi dalam makna apa mata memandang. Orang tengok kepada sesuatu cantik, umpamanya pemandangan ke rumah ke apa saja. Apakah yang terungkap melalui lisan ataupun tersimpan di dalam hati ketika melihat keajaiban ciptaan Allah? Wih, cantiknya, aku nak beli juga macam ni. Atau dia tengok, apalah buat rumah besar-besar ni. Yang tiga pula, Masya Allah, mudah-mudahan orang ini menjadi orang yang bersyukur kepada Allah. Sama-sama mata tengok. Yang ini A, B, C, sama-sama tengok. Banglo ke, pemandangan ke, kereta ke, apa saja. Tapi makna yang terungkap melalui mata memandang beza. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ini baru mata. Kiaskan dengan telinga, kiaskan dengan jari-jari ini, kiaskan dengan anggota tubuh badan. Hari-hari kita dapat nikmat dan nikmat sentiasa diperbaharui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di saat kita tak mampu menjaga anggota tubuh badan kita dalam keadaan tidur, Allah handle jaga peraliran darah itu. Dalam keadaan kita tidur kurang selesa sikit karena terlalu lama terlentang ke atau berbaring ke, kita berubah posisi untuk menyesuaikan dengan keadaan. Bolak-balik kita pun juga yang menjaga Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba kalau orang tidur dalam satu posisi tak bergerak, bangun sakit pinggang. Ini baru yang wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah berfirman, dan kepada diri kamu tidakkah kamu berfikir? Tubsirun, yakni melihat al-basirah dengan jelas, bukan tengok saja tapi tengok dengan tafakkur. Kepada apa? Kepada diri kamu sendiri. Belum lagi nikmat di sekeliling. Makanya wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu nak menghitung jumlah bilangan nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala, kamu tak akan mampu menghitungnya. Tetapi manusia menghitung berapa kali aku dah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bersyukur bila mana baru dapat nikmat yang besar yang dia nak. Hari-hari yang dia dapat, wajib kita bersyukur every day. Bangun daripada tidur, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Apa masalah kita sebut alhamdulillah? Kita memuji, bersyukur kepada Allah. Bersyukur akan apa? Bersyukur bangkit daripada tidur, umur baru diberi, gunakan untuk taat kepada Allah. Itu baru bangkit tidur. Oleh hal kata kata Daud alaihissalam ketika disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk bersyukur, ya Daud usykurni, wahai Daud bersyukurlah kamu padaku. Kata Nabi Allah Daud, wahai Allah, bagaimana aku nak bersyukur kepadamu sementara setiap kali aku bersyukur ucap alhamdulillah. Ucapan alhamdulillah itu sudah nikmat daripada kamu, daripada engkau. Ucapan alhamdulillah nikmat. Aku kena bersyukur dengan nikmat ucapan alhamdulillah. Bila mana aku ucap kali kedua alhamdulillah, untuk mensyukuri nikmat ucapan alhamdulillah yang pertama, diperlukan aku juga bersyukur untuk alhamdulillah yang ketiga, dan seterusnya. Macam mana nak bersyukur? Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, wahai Daud, awama alimta idza ajizta an syukri faqad syakartani. Wahai Daud, tidakkah kamu tahu ketika kamu sedar kamu tidak mampu menunaikan hak nikmat yang ku berikan kepada kamu, itu adalah hakikat syukur kamu kepada aku. Yakni bukan lupa kepada yang beri nikmat, tak mampu nak tunaikan hak syukur kepada yang memberi nikmat. Ini syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qalilum min ibadiyash syakur. Sikit sekali daripada hamba-hambaku yang kerap bersyukur.
Dalam bahasa Arab, syakir itu orang bersyukur. Tapi syakur yang sering bersyukur, yang kerap bersyukur. Mungkin seseorang akan bertanya, aku udah bersyukur. Tapi sering bersyukur, kerap bersyukur, itu yang perlu ditanya. Sebab Allah bagi tahu, bukan yang sikit itu orang yang bersyukur. Dan yang sikit itu yang banyak bersyukur, yang kerap bersyukur. Mungkin yang bersyukur sekali, dua, tiga, banyak. Tapi yang sikit itu yang kerap bersyukur. Faham dong? Kalau mengadu kepada Allah, paling banyak. Dalam syukur sekali dua, okey lah. Tapi dalam mengeluh, Allah aku sakit pinggang, ya Allah aku nak ini, ya Allah, nak saja. Tapi dah dapat, manusia baif, lemah. Bila mana nak perlu kepada Allah, dia buat macam-macam. Dah dapat apa dia nak, dia lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kacang lupa kepada kulitnya. Itu sifat ramai perangai manusia. Oleh kerana ramainya seperti itu, Allah bagi tahu sikit daripada hambaku yang sering bersyukur, yang kerap bersyukur. Syukurilah setiap nikmat yang Allah beri, Allah akan berikan tambahan dan keberkatan kepada setiap nikmat yang kita dapat. Bersyukur kepada nikmat sehat, Allah akan berikan barakah pada kesehatan. Bersyukur kepada nikmat pasangan, anak, zuriyah, rumah yang baik, Allah akan berkati pasangan dan juga rumah zuriyah kita. Syukur kepada nikmat sahabat, Allah berikan keberkatan persahabatan. Syukur nikmat rezeki, Allah tambahkan tambahan rezeki, barakah kepada rezeki, dan seterusnya. Faham dong? Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Dan apa saja nikmat yang ada pada kamu adalah datangnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah menyentuh dalam ini pentingnya seseorang agar supaya mengingati Allah pada nikmat. Bukan terhenti untuk melihat besarnya nikmat, lupa kepada yang memberi nikmat. Mengingati Allah pada nikmat. Dia yang pertama yang perlu disedari dan difahami oleh orang yang beriman kepada Allah, bila mana dia dapat nikmat, jangan hanya terpukau dengan nikmat itu, tapi hendaklah dia mengingati yang memberi nikmat. Kalau kita melihat besarnya nikmat, maka kita boleh tergelincir lupa kepada yang memberi nikmat. Tapi kalau kita melihat kepada besarnya yang memberi nikmat, kita akan melihat berharganya itu nikmat kepada kita. Kalau kita hanya melihat terpukau dengan besarnya itu nikmat dan boleh tergelincir kepada yang memberi nikmat, maka kita tak tahu berharganya itu nikmat. Yang kita nak cari pada nikmat itu bukan besarnya, tapi berharganya di hati. Bagaimana nak tahu? Kena kenal siapa yang memberi nikmat, karena ingat yang memberi nikmat. Tapi kalau kita melihat kepada nikmat itu datangnya daripada Allah, kita akan melihat berharga itu nikmat, walaupun sikit, walaupun nampak kecil. Karena orang kalau melihat kepada besarnya itu nikmat, dapat sikit-sikit je. Tapi kalau dia melihat siapa yang memberi nikmat, dia akan melihat berharga itu nikmat. Seorang ayah pada hari jadinya, dia punya anak tulis surat, umur berapa, 6 tahun. Dia punya tulisan pun entah macam-macam, nak dibaca pun tak ikut dia punya line yang betul. Tapi dia ambil, dia cantiknya, padahal tulisan dia. Sebab dilihat siapa yang bagi, itu anak kesayangannya. Melihat kepada yang memberi, walaupun yang dicatat itu apa, tapi berharga. Sebab apa? Dilihat yang buat tu siapa.
Demikian juga Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau seseorang itu melihat kepada yang memberi nikmat, walaupun nikmat itu nampaknya kecil, tapi akan berharga bagi orang yang diberi nikmat. Oleh sebab demikian mereka orang-orang yang arif mengatakan, qaliluka la yuqalu qalilu. Sikit daripadamu ya Allah, tidak sikit bagi aku. Memang sikit bagi Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi tidak sikit bagi kita. Sebab yang tersimpan di sebalik yang sikit itu sejuta rahasia yang kita tak tahu. Tentunya Allah akan memberikan yang terbaik untuk orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi sifat manusia, idza massakumud durru fa ilaihi taj'arun. Tapi apabila manusia itu ditimpa kemudaratan, maka hanya kepadanya kamu meminta pertolongan. Tempat meminta pertolongan adalah hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam kisah Nabi Yunus alaihissalam, ketika keluar daripada kampungnya, lalu kemudian dicampakkan ke dalam laut dan ditelan oleh ikan, berada entah berapa lama di dalam perut ikan, sehingga ketika dimuntahkan oleh ikan itu dalam keadaan kulitnya itu tidak seperti kulit orang biasa, sebab sekian lama berada dalam perut ikan. Subhanallah, berada dalam kedalaman laut yang begitu dalam, yang kalau seseorang menyelam di dalam lautan boleh pecah telinganya karena tekanan dalam laut itu begitu dalam. Ini Nabi Allah Yunus berada dalam lautan, berada dalam perut ikan, berada di waktu malam, berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, wa nada fil dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Fastajabna lahu. Ketika berdoa, dan ini adalah doa seseorang berada dalam keadaan kesusahan. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, saya heran kalau ada orang susah tak baca doa ini. Sebab orang yang baca doa itu Allah janjikan fastajabna lahu, Allah kabulkan doa orang yang berdoa seperti itu untuk dihilangkan kesusahannya, kesedihannya. Fanajjaynahum minal gham, dan kami selamatkan Yunus daripada al-gham. Al-gham ini susah hati, dalam keadaan sedih hati. Wa kadzalika nunjil mu'minin, dan demikian kami Allah akan selamatkan orang-orang beriman bila mana berada dalam keadaan susah dan membaca doa seperti Nabi Yunus alaihissalam. Apa itu? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Berapa ramai orang yang susah hati baca itu zikir. Yang ada pergi tengok wayang, yang ada entah pergi cari tempat-tempat untuk apa kata nak cari suasana baru, entah pergi melancong, pergi mana. Ya salam, Quran bagi tahu kepada kita nak letak di mana. Mungkin Quran tu bertumpuk dalam rumah kita pun tak pernah pun ditengok. Sejauh mana kita berinteraksi dengan Al-Quran dalam permasalahan yang hari-hari kita hadapi. Allah Subhanahu wa ta'ala bagi tahu, aku janji selamatkan, hilangkan perasaan susah hati orang yang susah kalau baca itu doa. Orang tak mau, pergi tempat lain kan? Entah pergi kemana lagi. Ajib. Manusia itulah saya katakan tadi, sikit sekali manusia yang dikasih nikmat Quran tak dibaca, dikasih nikmat Rasulullah tak dikaji sejarahnya, dikasih nikmat cerita sahabat Rasulullah tak dibaca kitabnya, yang dibaca buku novel, cerita dongeng. Hargai nikmat Allah, Anda akan diberikan rahasia besarnya nikmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Thumma idza kashafa ad-durra, ayat yang ke-54.
Tengok perangai manusia macam mana. Kemudian apabila dia, yakni Allah, telah menghilangkan kemudaratan itu daripada kamu, wahai manusia, tiba-tiba sebahagian, tak dikatakan semua, sebahagian dari kamu mempersekutukan Tuhannya. Susah Allah, ya Allah, buat doa selamat, buat qiyamul lail, buat apa saja. Yang penting nak selamat, nak masuk kes mahkamah. Ya Allah, kita buat apa saja. Kita pergi umrah, kita lapas kes mahkamah. Ya Allah, macam suatu tak jadi. Ini Allah nak dijadikan seperti apa oleh manusia? Kita saja kalau disikapi oleh orang lain, bila mana orang itu perlu datang, bila mana dah oke, nyaman, selesai, kita ditinggalkan. Apa perasaan kita? Kalau kita tak suka, bagaimana sikap kita kepada Allah? Dah susah kita pergi kepada Allah, dah senang kita lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nasib baik tak tidak dipercepat hukuman itu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbah. Allah berfirman dalam Al-Quran, kalau Allah itu akan mempertanggungjawabkan dengan segera sikap manusia kepada Allah, tidak akan ditinggalkan seorang pun di atas muka bumi ini kecuali dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala semuanya. Kecuali akan dihukum. Nasib baik masih ditunggu hari kiamat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nasib baik masih ditunggu dia mati dulu untuk dipersoal nanti oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa ditunda? Supaya orang balik, supaya orang sedar, supaya orang itu taubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walau yu'akhirullahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhariha min dabbah walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Tapi Allah tunda sampai kepada ajal waktu tertentu supaya orang itu balik kepada Allah, sedar kepada Allah, kembali kepada Allah. Faham tu? Nah, dalam hadis Al-Qudsi, Nabi SAW bersabda, meriwayatkan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, bahwasanya langit ini berkata kepada Allah, Allah, i'dhan li an akhirra ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Allah, izinkan saya nak jatuhkan saya ini, langit ini. Langit ini kalau jatuh bukan kena kepada bumi saja, semua sekali kena. Macam mana dikenakan? Faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Sesungguhnya mereka itu makan nikmatmu tapi tak menyembah kepadamu, artinya tak bersyukur kepadamu. Bagaimana nak dihancurkan? Di situ kan ada sebahagian orang-orang yang saleh, orang-orang yang baik. Naam, orang yang baik pun akan kena juga bala musibah, tapi nanti bila mana dibangkitkan sesuai dengan amalnya akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena bala kalau turun kepada Allah akan kena kepada semua. Al-bala'u ya'um, bala itu akan kena kepada semua. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Hati-hatilah kamu, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, akan fitnah dugaan bala yang akan menimpa kepada bukan hanya orang-orang yang zalim saja, bukan orang yang ingkar saja, bukan orang-orang yang melakukan kebatilan saja. Semua yang alim, yang pergi masjid, yang ibadah, yang taat akan kena juga. Tapi nanti masing-masing dibangkitkan sesuai dengan amalnya. Tapi bila mana bala turun, kena kepada semua. Siti Aisyah bertanya kepada Rasulullah, anuhlak wa fina salihun? Adakah kami akan kena bala bencana juga dari Allah, sementara di tengah-tengah kami masih ada orang-orang yang saleh? Kata baginda Rasulullah, idza kathural khabath, kalau kemaksiatan merajalela, walaupun ada orang yang saleh, walaupun orang yang alim, walaupun ada orang yang taat, kena juga. Tapi masing-masing akan berhadapan dengan Allah sesuai dengan amalnya. Yang baik, yang saleh, pertanggungjawabannya kepada Allah akan baik, dia akan diselamatkan oleh Allah. Yang zalim akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan langit berkata, ya Allah, izinkan saya nak jatuhkan kepada anak-anak Adam. Mereka makan nikmatmu, mengambil rezeki daripadamu, tapi tak bersyukur atau kufur kepadamu.
Gunung pun bercakap demikian. Allah idzalli an ahbita ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Allah izinkan saya nak cabut diri, nak jatuhkan kepada anak-anak Adam. Mereka makan nikmatmu tapi tak bersyukur kepadamu, kufur kepada nikmat. Lautan pun bercakap, ya Allah idzalli an aghriqa ala bani Adam faqad ta'ama khairak wa abada ghairak. Allah izinkan saya nak tenggelamkan kepada anak-anak Adam, makan nikmat kepadamu, tak bersyukur kepadamu. Ini makhluk semua berinteraksi dengan Allah. Langit bercakap dengan Allah, gunung bercakap dengan Allah, lautan bercakap dengan Allah. Pasal apa? Bukan pasal langit, bukan pasal gunung, bukan juga pasal lautan. Pasal kita, pasal manusia yang tak menempatkan Allah tepat pada tempatnya, pasal manusia yang derhaka kepada Allah subhanahu wa ta'ala, pasal manusia yang tidak menghargai Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau ada orang buat tak elok dengan kita punya orang tua, atau kita punya anak, atau siapa yang kita kasih, kita pun akan terpanggil untuk melindungi kepada orang itu. Nak menjaga. Dengan apa? Dengan kita akan marah kepada orang itu, dengan kita akan tegur kepada orang itu, pasal kita sayangkan kepada orang yang kita nak lindungi. Ini langit, bumi dan juga gunung ganang serta lautan ini mempunyai sikap kepada Allah, menuhankan dan sayangkan kepada Allah. Ketika melihat anak-anak Adam yang tak sebesar langit, bumi ataupun gunung, ataupun tak mempunyai kekuatan seperti lautan, kecil je, berapa kaki je tingginya, itu problemnya itu dalam ini. Hati ini yang problem, yang menjadikan langit ini geram sangat dengan manusia. Subhanallah. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah insyaallah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Idza massakum Allah Subhanahu wa taala berfirman, berkata kepada langit, berkata kepada gunung, berkata kepada lautan. Setelah mereka bercakap kepada Allah, ya Allah, aku minta izin. Nasib baik masih minta izin. Kalau tak minta izin, habis sudah manusia ini. Faham dong? Kata Allah Subhanahu wa taala, da'uni wa khalli. Jangan kamu turut campur urusan aku dengan hambaku. Lau khalaqtumuhum la rahimtumuhum. Kalau kamu wahai langit, wahai gunung, wahai lautan, cipta kepada mereka itu anak Adam yang lemah, dhaif, kamu pasti sayangkan kepada mereka. Masih dibela kita ini. Kita tak menghargai Allah Subhanahu wa taala. Lau khalaqtumuhum la rahimtumuhum. Kalau kamu yang cipta kepada mereka, kata Allah, kamu pun akan menyayangi kepada mereka. Oleh karena demikian, tak ada yang menyayangi kepada manusia lebih daripada kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau sampai diberikan perumpamaan kasih sayang seorang ibu kepada anaknya, tidak dapat menandingi kasih sayang Allah kepada hambanya. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منهم بربهم يشركون. Kemudian apabila dia telah menghilangkan kemudaratan, yakni Allah Subhanahu wa taala menghilangkan kemudaratan daripada kamu, tiba-tiba sebahagian, kalau dikatakan sebahagian maknanya tidak semua, mempersekutukan Tuhannya dengan yang lain, yakni tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya adalah liyakfuru bima atainahum, yakni mereka itu kufur kepada apa yang telah kami berikan kepada mereka. Fatamattau. Okey, nikmati saja nikmat yang aku bagi. Yang kamu tak syukur, okey, teruskan saja. Apa? Fasawfa ta'lamun, nanti kamu akan tahu. Tidak dipercepat turunnya azab oleh Allah kepada orang yang kufur nikmat. Tidak diturunkan hukuman oleh Allah kepada orang yang tidak syukur nikmat. Mempunyai dua sebab, mempunyai dua maksud. Yang pertama, diberikan ruang oleh Allah bila nak balik. Yang kalau tidak memanfaatkan, hukuman yang berat akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa arti syukur? Jadi kita berbicara daripada tadi tentang syukur nikmat. Syukur ini ada dua. Syukur dengan lisan, ungkapan daripada hati melalui lisan, alhamdulillah.
syukur ini muqabil an-ni'mah, adalah diungkapkan bila mana kita mendapatkan nikmat dari Allah. Nikmat ini sebagaimana saya katakan adalah segala perkara yang baik datang daripada Allah adalah merupakan nikmat dari Allah. Artinya terlalu banyak nikmat yang diberikan oleh Allah. Ada nikmat yang diberikan berupa hidayah, dan kita diajar oleh Allah untuk mensyukuri nikmat hidayah. Seseorang mendapat hidayah untuk berbuat taat. Alhamdulillah, Allah bagi taufik hidayah, aku buat baik. Seorang diberi hidayah untuk hadir majlis ilmu, majlis zikir, majlis yang baik. Alhamdulillah, aku diberi peluang hadir majlis yang baik. Itu nikmatul hidayah. Dalam Al-Quran Allah berfirman, Alhamdulillah alladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Segala puji bagi Allah yang memberi hidayah kepada kami. Hidayah Islam, hidayah taufik, hidayah ta'at dan sebagainya. Syukur yang kedua adalah syukur perbuatan. Syukur perbuatan itu adalah boleh terungkap melalui dua perkara. Perbuatan berupa sujud, syukur pun bahagian daripada syukur. Dapat zuriyah, alhamdulillah, sujud syukur. Dapat pasangan yang baik, alhamdulillah, sujud syukur. Dapat kerja yang baik, alhamdulillah, sujud syukur. Walhasil dapat nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Bila mana ingin diungkapkan setelah perkataan dengan perbuatan, salah satunya adalah dengan sujud syukur. Bagaimana sujud syukur? Dimulai dengan takbiratul ihram, dalam keadaan dia berwudu, menghadap kepada al-qiblah, sujud sekali, baca doa sujud. Kalau doa yang warid khas dibaca lagi afdal, bangkit daripada sujud, salam. Ini bahagian daripada syukur perbuatan. Yang kedua bahagian daripada syukur perbuatan adalah mempergunakan nikmat sesuai dengan maksud dan tujuan yang memberi nikmat. Apakah tujuan Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat kepada kita? Apa tujuannya? Kita mendapatkan kerja, kita mendapatkan harta, kita mendapatkan apa saja nikmat yang Allah bagi kepada kita. Hak syukur itu adalah mempergunakan nikmat sesuai dengan tujuan dan maksud zat yang memberi nikmat. Apakah tujuannya? Maka orang yang bersyukur adalah orang yang mempergunakan nikmat sesuai dengan maksud yang memberi nikmat. Memberikan Allah, kita mendapatkan nikmat harta. Bila mana dipergunakan harta untuk perkara-perkara yang membazir, apatah lagi yang lagha, apatah lagi yang haram, kita tidak bersyukur. Walaupun awal kita dapat alhamdulillah, belum lengkap lagi kalau tidak dilengkapkan dengan menggunakan nikmat sesuai dengan tujuan yang memberi nikmat. Kita mendapatkan nikmat anak. Apakah hak syukur nikmat kita dapat anak? Pendidikan yang baik. Syukur kita akan nikmat anak, dididik anak yang baik. Itu syukur kita akan nikmat anak. Jadi terjemahan perbuatan kepada syukur disesuaikan dengan nikmatnya itu bentuk apa. Kalau anak, pendidikan. Kalau keluarga, pasangan, bimbingan, persefahaman, tolak ansur. Kalau itu harta, untuk apa dipergunakan harta itu? Tidak kedekut untuk dirinya, untuk keluarganya, untuk perkara-perkara yang baik. Tidak mempergunakannya hal-hal yang lagha, apatah lagi yang haram. Itu syukur nikmat harta. Nikmat persahabatan, syukurnya apa? Hak persahabatan ditunaikan sebagai tanda syukur kita kepada Allah akan nikmat sahabat. Dan seterusnya, diukur apa nikmat yang nikmat sehat walafiat. Bila mana digunakan nikmat itu untuk buang masa bukan pada yang bermakna, apatah lagi digunakan untuk yang haram, tidak syukur nikmat sehat. Demikian kenali nikmat untuk kita tahu macam mana nak menggunakan
nikmat sesuai dengan maksud dan tujuan yang memberi nikmat. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Satu ayat lagi untuk nak sambung yang berikutnya berkenaan dengan masalah akidah kaum musyrikin yang menjadikan Tuhan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala daripada jantina perempuan. Ayat yang ke-56. Wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum tallahi la tus'alunna amma kuntum taftarun. Dan mereka sediakan untuk berhala-berhala yang mereka tidak mengetahui kekuasaannya, satu bahagian daripada rezeki yang telah kami berikan kepada mereka. Demi Allah, sesungguhnya kamu akan ditanyakan tentang apa yang telah kamu ada-adakan. Mengada-adakan perkara yang menandingi kepada akidah, keyakinan akan ketuhanan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam bishawab. Kalau ada bertanya silahkan. Kalau tak ada, saya tutup insyaAllah. Kita akan bertemu lagi pada kelas yang akan datang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan manfaat kepada kita. Allahumma inna na'udzubika min ilmin لا ينفع من قلب لا يخشع من نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشع من نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها رب زدنا علما وارزقنا فهما ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة Innaka la tukhliful mi'ad. Ya Allah, berikan kepada kami kejayaan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, berikan kepada anak-anak kami kesuksesan dalam pelajaran mereka, dalam apa saja cita-cita mereka. Ya Allah, berikan kepada mereka kesuksesan yang membawa manfaat untuk dirinya, keluarganya, dan juga masyarakat insya-Allah, khususnya kepada kaum muslimin. Amin. Allahumma amin. Jagalah kami daripada segala bala bencana. Jagalah kami daripada segala musibah. Jadikan kami orang-orang yang sentiasa mengenal kepada nikmat-Mu yang datang daripadamu untuk bersyukur kepadamu, sehingga Kau jadikan kami dalam golongan orang-orang yang bersyukur, yang kerap bersyukur. Amin. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.